Тапталлах агаларыгар, эхелеригер, үлі тыл бетеряне, бачот знага орджан кавалера, бүлі улуғын баппағайын елеген бачотта ғолықтоғы Егор Алексеевич Алексеевка бұ үйінен кәлбіт тоғуғын сағын толбыт өйрілі күнінен ғардаларын тердерлер. Бұ сәтті онча салустата елеген арар бакка, атарқағығар әргейен үлілен кәлін. Күндік ебітігер чеген дару бұяныр бағарабыт. Эн бар болаңын беге олоқпыт топсағай, беге тәрәқті әқпет, иннекеге әрелі әқпет дейлер. Мақталы әғірдені күтті, кергені, күргіттіра, оғалаттыра, кенелер же кергеттіра, сеннер, қос сеннер. Олонқы дойдута сунтартын түріттәк сәрі содулуттан тулайық қалын, әжейін аққы оғы көрсін, үйе бүлігі 17 саста күз келен қарақтырынан қайғаған сүректірінен сөбілген олықтоқ олға керген тақсан, үйе бүліні сөбілген дойдың ұстын олырыр самай күнді кейлерін, күн күбе иелерін әйғас әбелерін, қос әбелерін, үйе бүліні әйлігін бұчуатта олықтоғы иеға албана білінен нағарадылымыр, үлі тыл бетеріне Екатерина Егоровна Лукинаны үбілуйдәк тоғуғын сағын томтотчы туаларынан ететік істенлік әғаддәлілі тоқ бар бары кәрені анылылар. Ағабыт Петр Петрович Петров әрді олықтан туаран иебет соғытық қалын тоғу соғына атақ бұтығар турортағыды. Уту субу бес ол себеске армия кәккетігері дойдуларға рытық естерін сетейлі әқтік төлен кәлбеттерігер иелі ағабыт иетейлері улақан ұрвалла. Сөйі иеттен барыбытын үйеріктен ғыл болыр бұтығар сыбай батериен, жет ұттар бұтығар сөбелен, қарчынан да көмілігін, үті жоның ұрттан білген бәйебет, қыржыға сығыл атынылан, сендір бітін көрін істен арас тәрілтілерге үлелі қамны аят ұтасы жабыт. Иебет повар үйерігір үйе бүліттін жұқұскайға жамынан, атынан аяннан, тиен үйерінен, селпоттан сағалан оғы садығар балығыға бейінші сыл ұстада миннігес ағынан күнділі әбіті. Білгінді сиендерін қос сиендерін бөйбейдігер, естенер олбоқ дігер, сылғы селінен қарысқалар аған деген оғылырғар сиендергер біліқтір. Барыбытын жағая, такая, сүбелі амалы, түліпенінен батсақты, харсырдай, ұстан, ұраннан, әғірдетін ұйта олырыр. Иебет барақсан, беге еханан тұтан бербет жебетігер, бейін-бейін көрінен әтенгі олырғыттан үйеребет кен тұттабыт. Үлді баққа чеген чепдек оғылырың сиендерін тапталдырғар ұйданан ұғынлық олырғыр бағарабыт. Ән олыққа жұлуырың, тұлуырың, барыны бары сатырың, қыраттың үйерер майғың, өтіе санаң бейгіні сөқтірер үйердер. Сақалы сырылатшы сыллыбыт, куғабыт, күнді иебет дейлер. Ес сүрәқтен үйе бүліттен, юрбаттан, сунтартын жүкускайттан оғылыра сенлері, қос сенлері. Олонқы дойды тұттан сұнтартын түріттәк, лукуттартын сыжаннақ, үйе білі ұлуғын бачуаттақ олықтығы, тыл өлі бетеріне, тоғы соғы күн күбе иеті, әлбәқ сен, қос сен тапталлақ әбеті, білігінді олық үйігер сылжыр, үтіктір, таптыр күнді әжейдерін, Екатерина Егоровна Лукинаны, үтік тоғы ғын сағын толбұтынан үйерен, сүгірен тұран әғардәлелер. Оғыларың сиеннерің, қос сиеннерің, чүгіз жаның үтіе амарақ сығыннарығар, тапталарығыр бұттанан ұғынлық, жаллақтық, чеген дару биялақ, сөбе ама, күз көме болан, барыбытын үйерді олырден, істен баға сана бұтын терді біттелдер, әйірақ әғардені күтті ұбайдара. Бүйтір оғылары Луда, Рита, Мир, Мира, Мичия, Света, бүйтір оғылары Луба, Валера, Валя, Луда, Эджиек, Сейнекіға, Розалия, Пахомова, Федорова. Күндетік саныр таптыр иелерін, әбелерін, қос әбелерін. Алдан ұлығын қатыстыр бөйелігер оларыр Мария Егоровна Борисованы ауын 5 сан толбут кәрәбеле күнінен ететік істенлік әғәддәлейлер баға сана бастығын анылылар. Үтік маңы кейбітігер ғыры алласпатын, қомылты қолбаспатын, жол сорғыт осқойдын, үйерін көтіңгір дәтін қыржат дені білінмәкке оғылырың сенлерің ортолырғар, өрі үйері көті сыджарғар, қытанақ саналанарғар, ұғын үйеленергер бағарабыт. Беге еген олыс күйіске таптығы ден, ейлі ақтылыры әтелілер оғылыры сенлері, қос сенлері, күті өттірі. Иван Рухуныскай,
Кылларыгар тохто сүрен халыма. Сенага көрсүн. Сорны молланарнан отырауны балет гүзгасына театрын артыға. Сахар Республикадын народны артыға. Николай Попов. Тапталлах күнді иелерін, әбелерін, қосебелерін Таисия Ильинична Егорованы ағуғын сағын толбуды бүлейдәғы жоры күнінен әғірділен істің тұллары ұйталар. Күндіттен күнді иебет, әбебет, қосебебет. Бағарабы тәйеқа қытанық дұру бияны, жолы сорғуны, өссі да ұғынлық жолылақты қолар орғыр. Саяға сығыңынан, үтесі бағынан, істің тапталғынан, өрін бейгіне өрді көтіте сұрыттен ерақ тұллары әдәлілер. Таисия Ильинична оғылыры, сеннері, қоссеннері, аймақтары, көміс көтіеті кергені. Күн сірін көрдір бүт, айы сірін астар бүт күн күбей күнді, иелерін, әбелерін, үлі бәтеріне, сәрі сұлларын оғыты, коммунистическая үлі ударнига формация туйгуна, отут 5 сыл формацияға әңкілі суық үлілебет, 2 степеннәх ие болу мәтәлінен нағырадыламыр. Қайырғы оны чәпчік атлетикаға бәтерен спортсмен 5 оғы иеті, таттулығын чөркі әтнігілігін олықтығы, Варвара Ананьевна Матаннанованы ауғын сан тулбут үрілі құбілуінен оғылыры кейіттірі, күтіеттірі, сиеннірі, қос сиеннірі, үз сүрәқтен істіңдік әғадды дейлер. Үтік маңы кеуетігер Чеген Дұрубияны барывыт туғар ұғынның жолықты қолырғыр бағарывыт ден үтіені түстілдер. Үтіктір тапталлақ күн күбе иелерін Российская Федерация өрәғірейтін бачоттағы үләхетем, Сақасырын өрәғірейтін бачоттағы бәтерәнем, өрінәтчілер білінейлерін ұлбыт ұчуытал, ұчуталлар ұчуталлара, Сақасырын өрәғірейтін тойғына, Муама районын бачоттағы ұлықтығы, педагогическай үлә бәтерәне, Ульяна Алексеевна Черованы күн сірін көрбіт толыру исқоғынна қолығын ытык маңы күнінен, ағуын сағын толыр үйрілі құбілуінен, іс сүрақтыриттен үйерін тұрын әғірділейлер, онына бұқырды кәтәлілер. Бағарабыт кен тұттар кейбетігер, үтімен үгіз сылларға үтіе тұруғы. Сақалы саяға санааны, олбат ойғыны бұяны, кіржары білімет кәремес бәйенем. Қан ұру жонын ұруынан ұғын да ұғын үйелен, аймақ білі жонын айқалынан жол үйірі әргістін. Олықтақ сүйбәғінен, ұлықтақ санағынан, ұлыннарылақ тылғынан өскінен, барыбыт үйірі бүтігер, әтенге болу бүтігер, күйіз көме бола сырып.
бағарабы тәйеғі әтәңе болуыну, ғыры ғылласпатығар, күрджі күттіспатығар, оғыларым сенлерің тапталарынан, үті саналарынан, мақталарынан ұғыттанан, өссі де ұғынлық, жолуақты қолырғыр, алғыспытын аныбыт, әғірдебетін тердебет еллер Ульяна Алексеевнаға моматтан кебе айтты, кергене олаттыра, кейіптіре онна сенлері. Үндүтүк саныр кергенин агаларын, эхеллерин, кос эхеллерин, убайдарын, жабыл нехилигин бочотто олохтого, Геннадий Михайлович Байышевы, айы сирин көрбүт алгыста күнүнен сеттун, бес сантом тотчутуулар юрюлө хүбүлүйнен уран кайдур уйдуулар, сахалы айкаллыылар, ис сүрэктен иен туран ититик эстиңдик эгаделиллер. Туз бейгер чугас жонгор алаха жиғар үгіз юрі ар-арчы тос қойо тұрдын. Дом, күйіске таптыбы, сырылатчы сыллыбы ден әғаддылырын үтекен кейлерге рәтелілер Байшевтар, Борисовтар, Лыткиннар, Слепцовтар. Ытыктыр әжейдерін педагогической үлі бетерәне абы юлуғын Белай Гарадын олықтығы Елизавета Яковлевна Слепцованы сәттуын 5 сағын долар өрігейді құбілуінен істенлік әғірділейлер, үйірігіні үксетер әйіріқтылары әдерлер. Қалың аймақ жонын түмер, бұқа барғытығар сыластық қағалар тұтақ кейбетігер беге дұрғы бұяны ұғын жолуғы ұлығы бағарабыд. Әйеқа өрінен ұчуғтал болбыттар, ән көмегінен әделерін талбыттар, ұлыққа тәріқтәқтік санамыттар әлбәқпет, құрылтын мақтанабыт, кейін тұттабы дейлер. Әйеғіз әңірдені күтті үтчаттара Алексеевтар, Афонскайдар, Ивановтар, Александровтар, Бережновтар, Черемкеннар, Ефимовтар, Ядреевтар, Федотовтар, Решетниковтар, Григорьевтар, кенелер оғылыры, сиенлері, онна бары чугас аймақтара. Oh!
дүтүк саныгырытык тыр кергенин, иетин, эбетин, эжийдерин, балтыларын, бүлүтэгэ пет колишка, өрсылларга педагог библиотекарынан үлелебет, Зоя Михайловна Шамаеваны, сеттун сантулбут кэрэбэле үбүлүйнен ис сүрэктириттэнэ гадделийлер, кэрэманы кихилергар манны кэтэллер. Багарабыт кытанак дурубияны, үгі сүйлүйнү, күн сиригэр бар бары үтүйнү, жолло хухун олугу. Күндік ебітігер істің сығаңғар, сылас тапталғары мақтанабыд ген, әғаддәні кеттелер, бүліттен, жоқуызқайттан, чугас аймақтара, Шамаевтар. Амма құлғын алттан әйлеген бачоттақ олықтағы, дұруби қарыстабылын тойғына, күн сірігер самай күнді чугас кейлерін, иелерін, әбелерін, дарие тиханавна Никитинаны, сеттоун саан толбуту бүлүүнен итиитик искинлик агырдилиилер бары үчүгейкиниха аныллар. Биэн сыл Джон Дорубиятын тугугар беринилеактык үлелен, элбех мактал, тоогу сурук тутан коллективкар, нехилеккер, улахан ытык табылы ылагын. Истинник таптыр кейбитигер оголоргор сеннергер, күз күмі боласыл жаргар мақтанабыд, чыгин Дорубияны угун жолло ологу багарабыттен кәрене кәрхелилер оголору сеннере. Күн күбе иелерін Вера Алексеевна Львованы, онна айбыт ағаларын Анатолий Николаевич Кириллины, Кығыл көмісі байбаларынан үйерен тұран әғірделен ұруй айқалтыларын әтелдер. Бейгі тұспытығар кығам негітін ұран тұран қаз бейдейбіт олыққа жоғын местіні болар бұтығар. Сүбеғі тегін мұңыры суық мақтанабыд. Күнді жоңмұт, ұра санағы тұллана, баға санағыт барғара тұрдын. Илея әңірдестен жол соргут осқойдын дейін алғылар қыстара, уоллара, кейіт, сиендері, аймақтара, Нюрбаттан, Покровскайттан, Джокускайттан. Усмая улуғын көп негелеген олақта ұқтыра күндетік сыны жонларын Венера Федоровна онна Устин Николаевич Устин авторы ал оты оттунан алаға жиені тәрінен үлден аты сүген бірге олырын кәлбіт бейхен үбілейді ақсыларынан ететік істемек іс сұрақтариттен әғардалелер. Эге тарылақ үті үләғатынан, семей майғығытынан, әлекке сүзіңғытынан кен тұттавыт, астынавыт. Күн сүрін көрдөрбіт оғыларғыт, білігін сиенлергіт мемлегес мүчәрдерін еңеринен, сылас тапталырғар ұйдаран, өссі дөр сыларға әрелләк әркен болым. Эхігіне дойдывыт кәрі айылғата, ұрас улақ көелдері, ұллы қодуғалара, арчылы, араматчылы сырыптынларден алғыстақ сана бүтін тердебіт. Кәрені кәрәқсір үтеген жомудығар күн өрі сырдықтық сыластық мүчәрдәдін. Мелжетін бүсірге әйеқа сүрәққетігер бұғағытығар көрегей ұлладын. Үлжірі кер елген үрджігі бәрімекке барбыт тапталы дарғыттанан жолуақтық олорынген тоқ бар бары үчірейі бағараллар олаттара кейіптері сеннері онна бары аймақ білі жонныра. Парасковия Алексеевна Андреевага алтун 5 сантум точу толбут кәрәбеле кәрдийске менен истин ейле хәгәрделерин, уостува тапталларын бараммат мақтал иерек тылларын теделлер. Камнила хүлігіт болан үлі бәтеріне Россия потребительская кооперациятын туйгунын үрдік атын сүгән. Кен қолку чиеңей ғырахантан чағайбат, әлелләк доғор әлеккей әбе сүбәе тамағыт, амарах ия сылас жие қағайқата болағын. Таптыбыт, ытықтыбыт, кен тұттабыт. Доғыр атас жоның хаймақтарын оғыларын мақталларынан арғылатан, естің сығандарынан қынаттанан үйірі көті үлелей қанны сырып. Санаабытын сетен естен, үтіе ғыраларын тула тұрдыңдар ден, баға санаабытын аныбы дейлер, Парасковия Андреевнаға уала Александр, Киита, Моника, Сиене, Кәрәчәне, аймақтара Джокускайтан Давыдовтар, Романовтар, Григорьевтар, Менға қағаластан Андреевтар, Таттаттан Тарабукиндар, Сиен Балыстара, Бұраттара, Кәркеттеріне. Тугу әтем әтей әхе қемен Ирам тыла олустасым сата Тула бар күдам нир қар кірпағын Итігім үрдігер ұл
лара бин. Күн күбей ие бер анамын. Арай кердем мин үрдік мақтал бин. Оғос аспын санан улапы бар. Бар жоным алгын ылымы бар. Мақтана бин, мақтана бин. Эй аға күн күбей ие бе. Мақтана бин, мақтана бин. Эй аға барын жаман. Қайың етей алға бұт күмін. Үр сұруқ сұрой бадық бұрой бұн. Күн күніс ұтой бадық күннерген. Кемсінәңін келін кеп сәбекен. Күн күбей ие бер анамын. Арай әтем мен күстәқ тапталдың. Қомолды кені біл біппі. Олық күн дүтін ән көрдір бүкі. Мақтана бүйін, мақтана бүйін. Әйеғі күн күбей ие бі. Дан Барғонын олықтауғы Гаврил Васильевич Егоров атынан мүрі орта сколатыға берге өреммет күнді доғырдарын, өрсылларға мүріге алын класс ұчуталынан зағығынан өлелебет Сақар Республикатин өрәғейден тойғына Галина Ефимовна Шадринаны өбілейдәқ түрәбіт күнінен естеңлік әғарделен алымағай алғыстырынан ұйылар. Күнді ғаля!
эн түйген майлыгын, күстәх санағын, барыны бары сатыр жоғырғын, жаны түмер саты бұлғын астына белей тейді. Катанақ дұрылғыяны, кен аймақ білі жоным, өрін әтчілерін, доғыттарым тапталларынан, мақталларынан кынаттанан, ұғымынып жаулақты қолырден алғы бөттелер бары үтені күтті ұсколатағы доғыттары. Тапталлах агаларын кен туттар эхелерин Руслан Иремеевич Федотовых айы сирин көрбет алгыста күнінен алтун бес сан томточук олар юрюля хубилюйнен из сүрэктериттен долгуян туран ититик истинник агаддалиллер духаны долгутар сүрэгі сылағынан угуттур эхерек тыллар этеллер. Рус олох бутын оңостор бутугар онны бутын той бутын булар бутыгар мэлджи сүбе ама күйс көмө өйбіл тирек буулаған. Эн бар буланган биһиги бига тага терехтэхпит, инникиге кескилгер эллэхпит. Күндү кехибит, кийл маскуддук чиргел буул, сагалаавыккын сайыннар саргыла, терибиктин тенит кескилле, аналлах сулгуттан арахсыма, тухааннах сулгуттан туарама диэн алгыспытын тиердебит. Таптыбыт, күйске-күйске куухабыт, сырылатчы сыллыбыт диэн из сүрэхтэн этэллер кыргыттара күтүэте сиендере. Тумус туттар кейлерин, этиктыр салиятчыларын, Сокар Республикетин тытын кайыстыбатын үтөлек үлехите Руслан Иремеевич Федотовы 6-15 сахан толыр жон бели күнінен ететик истинник агарделилер. Сақалы мындыр өйгінен, табуллағы стол күлкунан, сырдық сатабуллах санағынан салайтаран, салайыры білінмәкке күсті күргенне күлеуі үгер сылжаргыттан астынабыт. Үләғар беренелек сыгынын, ылыммыт ылсыбыт жылағын тихағар терердер жылуырың, чейхіне үлен, салаятчы болан бейеқа берер сүбен аман, көмін ехін, бағыбы бастыңын, мақтал маңытын тердебет. Бағарабыт үгіз үтіу саналардың тәтімнәқтік салғы толыр орғыр, орғыр олық өйігер құрыл маңық өрек өті, керені керәқсі әтәңе сылжаргар. Әйеқа күнді салаятчыбыт Руслан Иремеевич, жи кергенгер чеген дұрғыбияны, бағы сана бастыңын, үтіу сана үтімелін аныбыт, жалла ғолығы бары керені үтіуіні іс сөрақпететтен бағарабыт. Күрәбіт түрет нұғудың жалла ғолығы чечери челгия сайдарын, кәлер кескілері үлдіу тұрарын тұғығар, өссі дә әстебет әрчімелен, салайбат сында ғанданан айымнылақты күліле, ай, тұт, атыттарға үтіу қолы бұр болден, алғыбіттен, істің үлчеттерін үлталылар, аллара бестәқтағы коллектива, амматағы, чүрәпчетағы, жекускай қораттағы филиаллара. Олығын әрелі қарғығын күндітік саныр кергенін тапталлақ иелерін, әйгістей бейлі қабелерін, ортақылмалуғын алағы нейлігін олықтоғы Галина Афанасьевна Третьякованы олығын бір кәрдіз кәрәбелі күнінен, алтын бес сам тұлбуты білуінен естіңдік әғаддалилер таптыр жоны. Үтік маңы кейбет, ән сылас тапталың барывтын кынаттыр, үтік сүбән олықпұтын арғылыр. Эн кен холкумай гыгынан олоққа үлі қамнасқа жұлырғынан бейеқа қолыбыр болағын. Оғыларың сиендерін тұғығар сылас кығам неңеген долбуян тұран барға мақталбытын тердебет. Оғыны кеңе анарары күнді күн күбәйке бетігер сақал мағыны кытанақ дұрубияны, құру күлі үйері өрі бейгіннен бірге боларғыр. Әстебет әрчеме сәргәқтік сәгәе сүтчәргәр бағарабыр. Олонқы құрдық ұғын олақтан дейін алғыз бағын сұйлылар, кергене оғылыра сиендері кейте күтветтірі. Усалдан ұлығын мұндалы бөбелеген олақтығы Россия бачоттақ донора үлі бетеріне өркемге селхоз техника тәрілтетігер сваршығынан үлілебет Николай Иванович Кирилловы 6-15 сағын тол бұдынан істеңлік әғарделен, үз сұрақтын әтелілер ейгілі әқтылары ұйталар. Чугас жоным, сиеннерин тапталларга ройдаран, өссө дөрсылларга дарубай жоллоох бол. Эйека үтүгөн кейбитигер бары үтүүнү багарып иттен эгерде эйега хенетеллер, кергене оголоро кейиттере уонна сиеннере. Yeah.
Мен бытан тайлуғына жарғалақ бүгілігін олықтығы истіңнік саныр күнді бірге үйреммет. Оғыс астырын доғыры Анастасия Афанасьевна старостинаға айы сірігеріп тәммет алғыста хүбілуйді күнінен ұруй айхал әғардат ерділлер, кәрені кәрәлілдер. Бағарабыт үтіе дұрубияны, күрджіңі білінмәккер, сиенлерің оғылырың, чугас жоның доғыттырың мишәддіргер ұғыттанан ұғынның жоллақты құларып көрген бары үшігейі аныр, әбен бұтантай ұлығын саққырыр ортос қолатын түнші тоғыз сүйіз сәптуын ағысыллағы выпуға. Тапталлақ кергенін, күн көбей иелерін, истин эягас эбелерин үлебетерене сахасырын дробия карыстабылын туйгуна булумулугун бачоттах олохтого Сахая Лазаревна Антонованы алтон сагын толбунчуру күнүнен эс сурактырыптен истинлик агардылен үйрүүнү үксетер эрек тыллах кылгыстарын тердендер. Бахарабыт керем аны кейбитигер барабыт тапталыгар угуттанан сыласыгы мытыгар сыламнан угун жоллах олугу олорргор. Үгі сылдарға бұқұрдық үйрен мечелие бейкіне үйірді сылдарғар, мелджі чәген чәбдік дұрғубай боларғар. Тулалыр әйген күнне қаллан құрдық әргетчі сырдық ұрас болын. Бағар бұтың барыта туолын, сана бұтың сатанның. Әйеқі күн сіргер бар бары үчігейі, кәрені аныл біткен әғірделерін түміктілер кәргені Павел Николаевич, күйі Варвара, күтеті Иван, Ола Павел, Киита Мария, Кыры Ола Семен, оны сенлері Виолетта, Артем, Вилена, Артур, Валерия. Жие кәрген аға бағылыға тапталлақ кәргенігер көмнілақ ағаларығыр, әйеға сәхелерігер, тапталлақ ұбайдарығыр, онына тайдарығыр, күнді күтіеттерігер, тұқтыр доғырдырғыр, Алексей Уранович Протопопов қа алтуынын толбуд өте маңы үбілуінен, іс сүрәқтан тақсар сақалы сайғас тылынан, ұруйылуытын айқал ааттағын ұстал құрдық дұрубияны ұғын үйелі қолығы әғірді әгілгәтін аныбы келлер, бары үшігей күтті Протопоповтар, Сиевцевтар, Корякиннар, Поповтар, Кораттан балтылыры онына иелері Корякина Наталья Михайловна. Күнсірін кәретін біләқті әбіт күнді үйелерін, әйіғасты бәйләғ әбелерін, тапталлақ кергенін, шұрапчылуғын сылың нәйлейген олықтығы Мария Семеновна Макарованы алғыста қалтың сағын тұлбуды білуінен істенлік әғірделерлер, әйірақ тыллары тердерлер. Ән ағыныға сүрәғын, амарақ үтіе санан, кімеға бағар көмілі үргі бәлем әрекес майғын, бейеға қығамның омнылыбат үтіе қолығыр болар. Әйеға тұмуға тұттарбат ысталдыру бияным, әстібет әрчіме, сылайбат сандағыны, құру үйірі көті жан ортатығыр, ұлық үйірігер кәріні кәріқсі сылдарғыр бағарыл үткен бары үшігейі анырлар. Кергені Семен, Диадоровтар Чорапчаттан, Алексеевтар Макаровтар Кораттан, Захаровтар Мирнейтен. Күн кәдеті күнді кейелерін тапталлақ, иелерін, әбелерін, намылуғын бастығы қомыстағын елігін олықтығы Туяра Алексеевна Алексееваны үрдікі бүліуінен істіңні кейеректі кәғаддәлейлер таптал мақтал тұлларынан ұйылар. Олығын кәрәбәйде кәрсчігін әдірді әрчімне, үйерәқ сайды туғаден, үлігіен үләлі, сүйірі көтәсіджен, үрдік сетейлерді күрсіргінен аймақ білі жоның аттағын ден астына бұд. Ән сақалы ағаға самарақ үйірінге майғығын, жон сәрге туғаден көмнілақ сығыңын, бұқабары астынан кен тұттан, барға мақталынан ақтабыд. Тапталлақ кейбет, кәнәғаскі чаттарыңы сыла астынларғыр ұйдаран, олығың долгүйер үйінен әрелдәқтік өрі өксөйі тұр. Таптыбы, сыллыбы ден әтәлдер, жие кәргені бары аймақтара. Әйгін таптамын, сүрәқпен сүйтірімін, сұлыстақ кеғі, соғытоқ жарбайымын, үрібін ұлыбын, әйеқі аныбын, істерін болу ден әріне бейін. Кем мен
инсегетен семер энсеринен кирдергин кетелери дургоннор даяллар санала иракка дийин мерекепсилер кириле болох тахтигени тиргететен биреллер энкелер кемин тиететелле кетелери дургоннор даяллар санала иракка дийин мерекепсилер кириле болох тахтигени тиргететен Тюгени тюргететен биреллер,